Caribbean island li Tangkhul shanao athum shinina nail arts company li ot sālaga ringphālāk eina Tangkhulwui identity khuiphunglaga ngachang machakhaila, ngachang khalāk eina yāmgui sālaga, ringphālāk eina pamda lei kaji pao shālaga, Tangkhul katongkhawui mathun eina ringkaphā salam sāda lei. Nathumna hithāda ichichā khalattana yaokhuilaga, yaosanglaga shaida khalei, khuishaida khalei hili lāngda ningyāng khaung maleiluimanei. Ringphāye, miyur katei, yurjat kateinala nathumwui khamarek, nathumwui ningkhamazing tamkhui shikhuiranu. Hithāda ram katāli pamsālala, ayarli zatsālala, hithāda ning mazinglāk eina ot sālaga ringda lei kaji pao hili ringphākhamei maleiluimanei. Ringphāye, nathumwui ot mangā, mangā kakhui ngasāranu, kala Varena nathum saikorali somiranu kaji hi hāngchiphungngailāk eina hāngkachiphungnei. Ukhrulwui eina nathum saikorali ringkaphā salam sāda lei. Video hi send sākhamarong sāhaokida shenglāk machimanei. Kathāda ina athumwui video hi yanglaga, yāmgui hi yanglaga, ningyāng ungna haida, Tangkhulnao saikorali kachithei kasānei. Ayarli pamsālala, ithum hithāda chaka kacha atam kateokha kaphā atamli shuikhamashai, shuikhamarui ot masāhaila, ningsanglāk eina phasā phākhavai vang, kala ithumwui financially support sākhavai vang hithāda kasā hi phālāka kaji hi hāngkhangainei. Ramshongwui eina amachi khuiphunglaga vākhayaonei da hāngda lei. Kachikathāva aramwui amachila zangda lei da hānge. Mathālāk eina shok kachangkhatda lei. Kayānghan ningyānglāk eina shokda lei, hina khavā thei. Khi mamei khala iva chiyākha matheithura. Ringphānāye, ithum ayarli pamngarok sālala, ngachang khalāk eina flower pot lila, or chaka leisākha, ithum hanthing hanrā lingsanglaga organic sālāk kahai kashai hi ithumwui phasāla mathāiye, ithumwui ningla mathinge, kala exercise kasā thāda hiva mikumowui mirinli kannālāk kahaiya part akai akhanei. Ila kitchen garden, gardening kasā hi ningsanglāk haokida iva admire sālāka kaji hi hāngchiphungngaiye. Athumna kahāng thākha, athumwui hi thāda yorlaga, yortā khavai maningmanei da hānge. Kha athum shiching khavai kala hangshai khavai kasānei da hānge. Athumwui hi yurjat kateinala thāda rāphā kashai kala mi kashai ngavaiye da hāngda lei. Athumna hāngda, athum hi hanthotthap maloshailuimanei da hānge. Dukanwui eina hanthotthap maloshailuimanei, kha athumwui Yāmgui hiwui eina thang kachidawui chara samphangshapa da hāngda lei. Ayur, hanyur kachungkha lingsanghaida lei dala hāngda lei. Athumna kahāng thākha, athum mang phākashai maningla, Tangkhulnao chili mi tharāda tharuk shini pamda khalei athum saikorala ngarinshapa da hithāda pao samphangda lei. Ringphānāya, foreign country li pamlaga, mi ngaleili pamlaga, hithāda ichichāwui ngalang eina, ichichāwui pangshap eina ot sālaga khuishaida khalei saikora ringphāya. Hi aramshongwui omrokna da hāngda lei. Kayānghan khamathā kapai maningmana. Hi iramshongwui kayānghanna da hāngda lei. Yāmgui maleisālala flower pot lila hithāda lingshaida lei. Athum hi throughout the year, zingkum shiringda, zingkum peida, hithāda athumna sāda khalei yāmgui chiwui eina hanva mavātlākla khuikashai samphanga ji. Leikashiya Tangkhulnaobing, city, India wui city li pamda khaleibingla hithāda chaka leiakha sāpaiya. Kha kachungkachāna yāmgui sākhavai chaka masamphangrarmana. Hi omrokna. Hi omrok, aramvāwui omrokna ji. Kha kasā ngaraichai da hānga. Kha khangayam hi ishi Tangkhul Nagawuina khangayam meiya kaji hi hāngda lei. Yāmgui hi haklāka, ina kathei thākha kaikha chi mashengmada ina tarākha katat shokhaina. Da, ina video hi chitheida khalei hi, ithum ot sālaga ringphalungrali, ithum company li, office li ot sāya da Tangkhulnao kachikathāva katongali kahāng maningmana. Kha Tangkhulnao kachikathāva city li pamlaga okathui ringkaphā lumkhalaona yuihaida, shimli pheisā machihomilāk kajila leikapda lei. Tolop samphang khaleoda katharan kupsang haoni khala da kazat Tangkhulnao kachungkha zangkapda lei. Inala city li pamhaokada iwui experience la kachungkha samphanga. Hithāda yāmgui kasā eina ithumwui financially support sāya kajipava yorkhuilaga pheisā samphanga kaji maningmana. Kha ithum dukanwui eina maloshailumana. Dukanwui eina loshaiki kaji pheisā chi save sākhuiya kajina. Kala mili ngasotnao khongnainaobinglila nganai ngashit leimei. Mishai mimanglaga ithum ngasotnao kala khongnainao phākakhuila kachungkha samphanga. Leikashiyabing, ithum hikathā otsak hi tamkhuisa kajipa hi ina latlui latluida hāngkhangaina. Caribbean li, Caribbean island li pamda khaleiya Tangkhulnao saikorali ringkaphā salam sāda lei. I arui arui Hyderabad li pamda lei. Kha Tangkhulnao akha sāda ina Ukhrulwui eina da hāngda khalei hi Tangkhulnaowui mathun eina kahāng kasāna. Chieina nathum saikorali ringphāmeiranu. Varivarana somida mi kateina tamkhui kapaiya kala mi kateiwui vang sokhamiya mipho avāva ngasāserranu kaji hi hāngchiphung khangaina. Video hi yangda khalei nathum saikoralila sokhami ngasāranu. YouTube channel hi subscribe la sāmilu, share la sāmilu, like la khanammilu. Iwui hi gospel message with purpose eina kasemna, kha 1000 subscriber makāmada live mazatpaida pamdalei.